A hmasabik ah damnak he lam kan hruai i hi bantukin amah thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan petu kan Pathian min thiang thangṭha si ko seh. Kei zong hi bantuk tein thawngṭha phuan khawhnak, chim khawhnak, damnak a ka pek caah Pathian cungah kai lawm hringhran ti kha a hmasabik ah vun langhter ka duh. Nihin kan i hrawm dingmi thawngṭha kan rel hna lai. Luka dal 20 le dal hnihnak, Luka dal, dal 20 le dal hnihnak, cang 30 le cang kua in 40 le cang ruk tiang kan rel hna lai. Cun Jesuh cu a chuak i a tuah tawn bantuk khan Olive tlang ah a kal i a zultu kha a sinah an kal ve. A hmun kha a phak tikah annih cu a thawh, a thawh hna i, Tukforhnak chungah nan tlak sual nakhnga lo thla cam tuah u, a ti hna. Cun an sin khan lungchep tluk a va kal i a khuk aa bil i thla a cam. Ka pa, na hna a tlak ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw keimah nawl bang si loin nangmah nawl si ko seh, tiah a ti. Vancung in vanmi pakhat a sinah a rung lang i a rung hnemh. Lungthin fak ngaingai in fak chinchin in thla a cam i a thlan cu vawlei ah thidor bangin a tla. A thlacamnak cun a tho i a zultu hna sin khan a va kir i an rak i hngilh kha a hmuh hna. An lungre a theih tuk ah an ba dih. Annih cu zeicahdah nan i hngilh? Tukforhnak ah nan tlak, nan tlak nakhnga lo tho u law thla cam u, a ti hna. Thla cam, cam hna u sih. Kan Pathian, atu caan tawite chungah na Fapa Bawi Jesuh Khrih nih na sinah thla a camnak ka Pa nangmah nawl si ko seh tiah a timi na biathiang kan dihlak in kan i hrawm hna lai. A chimtu le a ngaitu karlak ah lamkaltu ṭha nangmah rak sin kan i hrawm dingmi hi thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin kan i hrawm dingmi thawngṭha bulletin zongah kan hmuh bantuk khan Bawipa nangmah nawl si ko seh ti kha kan tlangtar a si. Kan kheng kho lo men lai. Sihmanhsehlaw kan theihmi te cu Bawi Jesuh a thlacamnak a si ti te kha cu kan kan thinlung um seh law Bawi Jesuh nih thla a cam i ka pa ka pa hi hrai hin cun ka luatter ko ti kha a thlacamnak a si. Cun a vun peh ṭhanmi cu keimah nawl si loin nangmah nawl si ko seh ti kha Bawi Jesuh i a thlacamnak a si. Khatlei kap i kan chim ahcun Bawi Jesuh a thlacamnak cu a tling lo, a pa nih a theihpiak lo, a leh lo, a tlinter lo ti khawh a si. Sihmanhsehlaw khatlei kap ahcun ka pa amah a thlacam duhnak le tlin lo zongah khatlei kap ahcun ka pa nangmah nawl si ko seh tiah ti tikah amah a thlacamnak lei kap i tlam a tlin lo, hlawh a tlin lo zongah khatlei kap i a pa thlacamnak lei ahcun hlawh a tling tinak khi a si. Nihin i kan hmai kan hunmi hi Bawi Jesuh i thla a cam nenhmi, a cam hnawhmi cu si. Hi Bawipa zanriah hi hrai chung hin ka pa ka luatter ko ti hi Bawi Jesuh nih ṭih ngai le phang ngai le lungretheih ngai le thlan hruppi a thlan thi bantukin chuah tiang in hi ca hin hi hmun hin hi dir hika hin luat ding in thla a cammi a si. Cun khatlei kap ah Bawi Jesuh nih hitihin thla cam ve u a kan timi he vun tahchun ka duh. Nangmah nawl si ko seh, ka pa nangmah nawl si ko seh ti khi zeitluk hin dah a va har ti khi hei ruah chih awkah Bawi Jesuh nih hitin thla cam ve u ti Matthai chungah mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak kha kan ngaithiam ve ko ti hi kannih ICBC kan i pumh kip ah Bawipa thlacamnak hi kan hmang zungzal. Hi thla ka cam fate hi ka thinlung ah khin ka khing a rit ngaingai. Jesuh nih thla a cammi ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak a ti. Khatlei kap ah nangmah nawl a ti. Cu ve bantukin midang vialte midang ṭhatlonak ka ngaihthiam hna bangin kan ngaihthiam hna bangin keimah ṭhatlonak hi Bawipa ka ngaithiam ve tuah ti hi kan thlacamnak a si ve zungzal. Ka thinlung a ummi cu nanmah thinlung ah hei ruat cio u law ti ka duhmi cu midang ṭhatlonak ka ngaihthiam hna bantukin ka ṭhatlonak ka ngaithiam kan ti tikah tah midang ṭhatlonak zeitiang khi dah na hei ngaihthiam tawn? Midang nih na cung i ṭhatlonak an rak tuahmi, midang nih na kong an rak in ceihmi, na duh lo ning in thil an chimmi chung in na va zong si ko seh, na nupi si ko seh, na fale si ko seh, na hawikom cingla rualchan le miphun vialte sin zong si ko seh law zeitiang khi dah na ngaihthiam ve hna? Sunday ah Sunday popoh thla kan cam ṭung zeitiang khi dah kan nih midang ṭhatlonak kan ngaihthiammi khi a hei phan ve ti khi Jesuh i a thlacamnak he cute cu vun tahchun ka duh i hi thlacamnak Bawipa nangmah nawl si ko seh tiah a fapa Jesuh thlacamnak le midang ṭhatlonak kan ngaihthiam hna bantukin kan ngaithiam ti pahnih hi hiti hei chim ah hin cun a awl ngaimi te khi lo. Sihmanhsehlaw biatak te ruat law hi thlacamnak pahnih hi biatak te ruat law na nun ah hin a har taktak lai ti ka ruat ko. Jesuh zong nih ai har i kannih zong nih hin kan i har ve ko lai ti khi ka ruat ngai. Hi bantuk thlacamnak a har tukmi thawngtha chim hi a foi zong cu foi lo. Sihmanhsehlaw Bawipa zan re hai tawn caah cute cu vun chim ko ning ka ti. Hi Bible kan relmi chungah cun Jesuh le zultu hna cu Olive tlang ah an kai i a ti. Matthai le Mark nih cun Gethsemane ti kha a chim ṭhan tikah hiti Bible kan rel ah a caan caan ahcun an chimmi Olive ti le Gethsemane ti an chim tikah ai lo lo ai lo ṭung lo ti khi ti sual khawh si ngai. Sihmanhsehlaw Israel hi kan va tlawn lio i ah khin kan hei hmu i olive cu a tlang khi si cu tlang ah cun an kal a ti. Sihmanhsehlaw a thlacamnak hmun cu olive hmun te khi si i cu chung i a hleite vun pial ka duhmi cu mah ka cun olive thingkung a ummi khi an kan chimh ning ahcun kum thong hnih renglo a nung khomi cule kum thong hnih cung a nung khomi olive thingkung si an ti. A hram le cu pom kho si lo hitia pi khi si ka ka tung hin tung pe hlei nga khi a sang bik pe hlei nga hrawng khi si i an kan chim ning ahcun hi olive thingkung pawl hna hi Jesuh thla a rak cam lio ah a rak um cangmi si ti kha an ti. Cucu khuaruahhar ngai khin keimah zong nih ka va hmuhmi a si. Jesuh nih thla a cam tikah hi a din dingmi caah hin fak ngai in thinlung kekkuai in thla a cam. Zei ruangah dah cuticun a cam? Matthai nih cun hitin a ti, ka lungre a thei tuk hringhran i ka thi sual lai, hngilh lo tein rak ka hngak u tiah zultu hna ka ti hna ti. Pathian Fapa Jesuh hmanh nih hin ai har tuk ve i thilrit tuk in a phor i A zultu hna hmanh kha aa bochan hna i ka lungre a theih tuk hringhran. Ka thi sual lai. Cucaah ka hawile hika hmun ah hin hngilh lo tein thla rak ka campiak u. Kei zong hika hin tlawmpal ka va kal ve lai i thla ka cam ve lai. Cun nan thlacamnak le ka thlacamnak cu hi hrai hin luat khawhnak dingah si ko seh ti kha zultu hna sinah a hei cah hna. Marka nih cun khuaruahhar vansan au in a um ti a ti. Hi bantuk thil a tawn laimi ah hin Jesuh cu khuaruahhar vansan au chimpit in a um ve ti khi a ti. Matthai chung si ah, Mark chung si ah, Luke chung si tikah hin Jesuh hi hi hrai ca hin thla a cam ah hin thinlung kekuai taktak in thla a cam i a thlacam hmanh ahcun vawlei ah a bok i a ti. Cam sawsawh na cam lo. Vawlei ah a bok i a khuk aa bil i a timi an um i vawlei ah a bok i a timi an um i vawlei i bawh tiang in thla a cam hi a fawi lo. Cun a chim rihmi cu thla a cam i a lung a kuai tuk caah a thlan kha thi bantukin vawlei ah a dor a dor in a tla ti. Jesuh hi hi lio caan ah hin zeitluk hin dah a tem a tuar ti khi kan hei chim ahcun saupi kan chim kho lai nain sihmanhsehlaw kan thei pahmi si caah cu hrawnghrang tiang cu kan chim lai. Zeitluk in dah hi hrai chungin luat ding ah hin thinlung kekkuai in thlan hrupi thi bantukin a dawrdawr in vawlei ah tlak tiang in thla a cam ti cu Baibal kan vun relmi nih khin tampi a kan fianter. Luat ding ah hin a duh hringhran. Hi thla a cam hi tuchan hol cun velhlei a sasawh menmen a si lo. Surrender amah le amah a nunnak i pek commitment ka tuah hrimhrim lai ti i ap submit ti cu tuah lo a ṭhat lo caah ka tuah cang ko lai ti i a nunnak a zeizong vialte Pa Pathian sinah i ap khi in thla a cam caah a thinlung kekkuai dihlak in thla a cam caah a thi a thlan ka thi dor bantukin vawlei ah a tla a ti. Kei nih cun a fiang ka thei lo nain kan senior nih a rak kan chim bal ah khan thidor tlak hi lungretheih lungkuai tuk ahcun thlan hi thi bantukin a tla kho a chuak kho ko ti kha a rak kan chim bal. Cucaah Jesuh thlan hrupi a thlan thidor bantukin a tla ti hi a si khomi a si ti a si. A langhtermi cu zeitluk thinlung kekkuai in dah thla a cam ti kha a sawh duhmi a si. Hrai a sullam, khap a sullam cu thihnak khi a si. Thihnak sawksawh tiang khi si loin Pa Pathian he i ṭhen tiang thihnak a si. A pahnihnak ahcun Pathian ngeichiat fak tukin a intuarnak caan a si ti khi khap hrai nih hin a langhtermi a si. Jesuh thih sawsawh si loin a Pa Pathian he an i ṭhen. Amah nih ka pa, ka pa, zeicaah dah na ka kaltak ti kha a fapa hrimhrim hmurka in ka pa, ka pa, zeicah dah na ka kaltak ti tikan Jesuh thih sawsawh vailam cung hei thlai sawsawh tiang ka si loin zeitluk in dah a fah rih ti ahcun a pa Pathian tiang he an i ṭhen. Cucaah ka pa, ka pa, zeicaah dah na ka kaltak ti tiang i a fapa a aihramnak a si. Cu tiang lawng hmanh silo Bible thiam pawl hna nih Jesuh vailam i a thih lio i chunmui a tlun khi Pa Pathian a ngeih a chiat tuk i a thinlung a muih dih lio caan a si caah Jesuh vailam i a thih lio khi chunmui caan tawite a tlun khi a si an ti. Jesuh a thi, a pa Pathian nih a kaltak, Pathian a ngeih a chiat tuk lio caan a si caah hin hi Baibal cacang te hi zeitluk in dah a har, zeitluk in dah a fak, fapa zong nih zeitluk in dah a ṭih ti kha a langhter. Cucaah nihin hika hin hi thawngṭha dih hin thawngṭha chim din kan a hrawm te dingmi chang hi a fapa Jesuh Khrih nih hihi ka pum a si a ti. Mino nih choir hlan kan rempiak tikah a pum a khuaimi kha nangmah ca a si, a thisen a thletmi kha kan thiannak a si ti kha nin choir zong kan rempiak i Jesuh nih ka pa hi ka pum hi misual hna caah vawlei mi hna caah ka khuaimi a si, ka thisen sual ngeihthiamnak caah ka thletmi a si ti kha a fapa Jesuh Khrih nih a ti. Hi zultu hna he a donghnak an hman lai zong ah khan remembrance of me ti kha keka te kan tar i keimah philh lonak ah rak tuah zungzal u ti hi Jesuh nih hin a kan cahmi a si. Bawipa, nangmah nawl si ko seh tiah thla cam hi Jesuh zong nih a cam hi a fawi hrimhrim lo. Nangmah le keimah zong nih hin kan duhmi hal lei kap ahcun, kan duh ning in thlacam lei kap ahcun a fawi ngaingai nain a donghnak te ah Jesuh thlacamnak, Jesuh thlacam bantukin Bawipa, nangmah nawl si ko seh ti hi kan caah a fawi lo ngaimi thil a si ve. Nain hi thlacamnak hi Jesuh longlong nih a tuah khawhmi thil a si lo. Midang Baibal ca chungah a cam khomi an um ve len. An tampi nain kan chim lai lo, tlawmte lawng kan vun langhter lai. Abraham kong tawite in kan vun langhter ahcun Abraham kha Pathian nih a kawh tikah na ram, na rualchan, na pa inn chuahtak law hngalh lomi, hmuh bal lomi, theih bal lomi ah kal tiah a ti tikah hin Abraham ca in thilrit ngaingai si lai. A rualchan cingla, a ram, a pa inn, sarem tein a umnak vialte chuahtak in theih bal lo, hmuh bal lo, hngal bal lonak ram va kal ti hi a fawi lo. Sihmanhsehlaw Abraham nih Bawipa, nangmah nawl si ko seh tiah a ti i a chuak i a kal ko. Abraham cu kum 80 a tlin hnu ah Pathian nih fapa fangkhat te a pek ṭhan rih. Zeitluk in dah tar hnu i ngeihmi fa a dawt lai hngalh ci a si. Tampi kan chim lai lo. Cu fapa cu Pathian nih raithawinak ah ka pe ṭhan Abraham tiah a ti. Fapa hi kha va kal ti hmun ka kha khat ah va chia i va kalpi si ko sehlaw Abraham ca hin inn tuar a awl deuh lai. Sihmanhsehlaw raithawinak i pek ding ahcun cu fapa fangkhatte Pathian nih tar hnu ah a pekmi kha Abraham nih amah namte in amah kut in cu fapa cu namte in hei sawh i hei thah i Pathian sin raithawinak pek ding si. Abraham ca in Jesuh nih thla a cam bantukin zeitluk in dah a har. Amah namte in amah a chungchuak fapa fangkhat te hei thah i Pathian sin i raithawi cu a caah cun thil rit taktak si lai. Kai siter i ka si ko ve hrim lai lo. Sihmanhsehlaw Abraham nih ka pa a si ko. Fapa te na ka pek i raithawi dingah na ka hal ṭhan caah kan pek ṭhan ti kha Abraham nih Pathian a pek ṭhan kho. Sihmanhsehlaw Pathian a thil ti ṭhawnnak Jehovah Jireh ai phuang i a fapa thihnak chungin a luat. Moses kong. Moses cu Egypt ram Pharaoh ah kuttang ah a chuak i Pharaoh ah fanu nih ai cawm i cu ahcun a ṭhangmi si. Pharaoh ah thinlung a hngal biktu si. Sianginn a kai. Pharaoh nih a hruai ning hna, a lungput, a sining vialte a hngal dihtu si. Cucaah amah a mi hna an i sik i an i vua i an i chungah a va kal tikah Moses nih a thin a hung i nanmah le nanmah nan i ti tiah mi a va thah ruangah Pharaoh nih thah dingin Moses cu nawlbia a chuah tikah a zam i cu a va zamnak hmun ah Pathian nih a kawh ṭhan tikah Moses ka mi Israel mi hna an harnak an thlacamnak ka theih cang ka celh lo. Cucaah Egypt saltannak chungin ka mi Israel mi hna chuahpi dingah va kal ṭhan, Pharaoh kut ah va kal ṭhan tiah a ti tikah hin Moses caah ka thah lai tiah a titu pa, thah dingin a kawltu pa, Pharaoh ah thin le lung sining vialte ai fiang tukmi pa Moses nih va kal ṭhan ding cu fawi lo. Keimah kha ka fial selaw Pharaoh ah cu siangpahrang pi si, Egypt ram ah cun nawl ngeitu si, ka va kal ahcun a ka thah ding fiang ko mi cu ka kal lai lo Bawipa, ka kal kho lai lo ka ti ko lai. Sihmanhsehlaw Moses cu a hngalh ko buin Pharaoh sin ka kal tikah a ka thah lai ti zong kha tuak ko lai. Zeitluk in dah ka luat mi Israel mi hna a luatter hna lo ti zong kha a hngalh ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ka caah cun kal ṭhan cu a foi lo, a har taktak. Sihmanhsehlaw nangmah nawl si ko seh ti kha Moses thinlung a si. Peter kong. Peter cu ngatlai in a paw ai cawmmi si. Mirum ngaingai si. A inn le lo hmanh hi khuaruahhar khi si. A hlan i thawngṭha kan chim ka chim bal tawn i Peter kong. Peter cu fimnak siangsang kai lomi si, mi santlai lo te si ti ka rak chim bal. Israel kan va tlawn tikah Peter a inn cu Solomon inn bantuk hin fa ṭha tein lungrual lungrual in aa kulh i a inn hi khuaruahhar khi si. Sinakok timi kanmah bantuk biakinn amah pumpak tein a ngei khotu pa si. A rak rum taktak. Hiti ka hei ruah tikah Galilee rili nga an tlaihnak vialte ah khin amah pumpak hin a tlai lai ti ka zum lo. Amah khi employer bantuk in a dir lai i amah kutang ah employee khin mi a ṭuanter hna lai i Galilee tlaihmi vialte kha amah nih hin tawlrel sehlaw cu cu rum sehlaw ti khi ka lawhter ngaingai. Cu pa Peter cu Jesuh nih a kawh tikah Peter ka zul a ti. A zul. Sihmanhsehlaw a sipuazi tuahnak, Galilee nga a tlaihnak, a rumnak, a paw cawmnak pi kaltak ngaingai kha a lung a um ṭhan tikah vuikhat cu a kir. Jesuh nih a kawh ṭhan. Ngatlai dirhmun in chuak law mi tlai dirhmun ah dir cang ti a ti tikah a sining vialte kha a kaltak i Bawipa nangmah nawl si ko seh tiah a kal ko. Vuikhat cu Peter ṭhiamṭhiam kha zan khuadei sur an cheh i an vorh i pakhat hmanh an tlai lo a ti. Zingka te Jesuh cu an sinah ra i kha vorh ṭhan tuah u tiah ti tikah Jesuh nih cun keimah bantuk selaw zan khuadei hika hin kan vorh. Hika i nga a dirhmun sining vialte a hngal biktu ka si. Pakhat hmanh kan tlai lo. Ka vorh len ka vorh ṭhan zong kan tlai ti lai lo ka va ti ko hnga. Cun Peter nih cun Bawipa nangmah nih vorh ṭhan ko na ti ahcun nangmah nawl si ko tiah a vorh ṭhan tikah nga tampi an tlai ti kha kan hmuh. Tawi tein Job tuanbia. Job cu Pathian nih a pekmi fanu fapa le vialte an thian lo dih. Pathian nih a pekmi saṭil run vialte an thi dih. A hawile nih chiat an serh. A nupi tiang nih na biakmi Pathian cu chiat serh cang ko ti tiang i timi pa Job a si. A nunnak an thilrit ngaingai a si. Cu chung cun Job nih cun ai thawh i, Bawipa taklawng in hi vawlei cungah ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan ko lai. Nangmah nih na ka pek, nangmah nih na lak ṭhan. Cucaah Bawipa na min thiang thangṭha si ko seh tiah a ti kho. Job a nunnak ah kanmah nunnak cio cu bantuk harsatnak, cu bantuk thilrit lungretheihnak tong cio hna u law Bawipa cungah zeiti na bia kan chim hnga? Bawipa, hi tluk fahnak, hi tluk harnak hi zeicahdah ka cungah na tlunter tiin kan zai ruang hnga ti khin ka ruat ngaingai. Dawtmi u le nau, zumtu vialte hna, nitin kan nunnak kan lamthluan ah hin harnak lawng tein kan khat. Ṭemṭawntu thil tampi kan nun ah hin kan ngei. A ngei lomi aho te hmanh kan um lo. Cucaah Baibal ca nih vawlei cu harnak in a khat ee tiah a tinak cu si. Khuam caan ahcun kanmah nu le va karlak lila ah kanmah nih kan hrinmi hna kan fale nu le pa karlak lilak ah kanmah a kan daw biktu hawi le kom neih niam sinin kan rualchan cingla a kan daw tukmi hna sinin a caan cu Khrihfabu bu khat chungin chungkhar khat a simi chungin innpa chakthlang zongin biafak fak in khawh lo dingmi thil har har kan ton caan um ko lai. A caancaan ahcun kan nunnak chungah sungzatlaknak, thih le lonak, zawt le fahnak, kan duh lo ning hlawhtlin lonak tampi hna kan nun ah hin a chuak kho. Mi cheukhat kan nun ahcun zudin te hna tei khawh lonak, sada khaini hmawm te tei khawh lonak, mi kong va ceih, mi ṭhat lonak khua va khan te hna thil tampi khi kan nun ah kan tei khawh lomi thil tampi a um kho ko. Cu bantuk lam har ah kan kal i cu bantuk lam har ah kan um lio caan ah hin Bawipa sin i na thlacamnak hi zeidah a lawh? Bawipa sin i ka thlacamnak hi zeidah a lawh? Cu pa sinah, cu nu sinah, amah sinah na thinlung put khi zeidah lawh? Bawipa, hi nu hi cun hitin ka ti piak ko, hi pa hi cun hitin si ko seh, hiti kan harnak cu hitin si ko seh, ti maw kan ti? Asilole, Bawipa, nangmah nawl si ko seh ti dah kan ti ve? Nitin kan thlacamnak hi a biapi tuk. Jesuh zong nih hin aa foih lo taktak. Hmasa ka chim bantuk zeitluk thilrit in dah ruah, thinlung kekkuai in dah thlacam. Cu ve bantuk kan nih vialte nih kan intuarnak chungin, kan harnak chungin Bawipa, hi ka tawnmi vialte hi nangmah duh bang si ko seh. Keimah duh cun si hrimhrim la seh ti kha kan tawnmi chungin amah Pathian sinah thla kan cam khawh ve hi a biapi tuk hringhran. Pakhat te nizan hrawnghrang a relmi nam le Facebook chungin vun donghter lei ka duh mi cu CDF a naite Kali mio ah minung pahnih a thimi hna ah khan pakhat kha nungak a ngei ti si. Cu a nungak nu nih a Facebook chungah a tarmi khi atu i thawngṭha ka chim lai ah hin ma cu ka rel i ka lung ah um ngaingai. Cu nu nih cun a ṭialmi a ṭialmi Facebook in a ṭial tiah an rak ṭial chinmi cu hitin si. Ka dawtmi ka ṭa, ka liam sual zongah rak i uangthlar te tiah na rak ka ti. Kha bia ka theih ah khin ka rak ingtuar kho hrimhrim lo. Intuar zia ka rak thiam hrimhrim lo. Tuthla hi tuthla ni hlei sarih hi kan i duhnak kan i dawtnak kum khat le thla sarih a tling cang lai. Hi bantuk ah hin phung na rak ka chawnh tawn. Sihmanhsehlaw online ka vun ṭhut ahcun na online a thi cang. Cu kai zum lo, kai zum kho lo, kai zum kho hrimhrim lo. Midang na hawile nih a um ti lo tiah an ka ti. Na um ti lo ti ka theih ko buin mitthli he hi tluk a fakmi hi ka cohlang kho hrimhrim lo. Duh, keimah duh ning ahcun ka pong te ah hin um peng law ti cu ka duh hringhran. A thi cang timi hi mitthli he ka cohlang kho lo. Sihmanhsehlaw na rak ka cah takmi ka liam sual zongah i uangthlar ko tiah na ka cah caah mitthli he ka tuar kho lo ka in kho lo ko bu in na bia ning tein na liam hi ka uangthlar ko tiah CDF nu nih a tlangval pa sinah ca a ṭial. Hi nu hi nu hi nungak tlangval kong ka ruah ah hin nungak nu nih zeitluk in dah a ca a har lai. An i duh lio cuahmah ah ka dawt ka nunnak a liam zong ah i uangthlar ko. CDF ca a luh tikah ral ka doh lai i ka thi kho tiah a ruah. Cucaah kan nunnak a liam sual zongah rak i uangthlar te ko mu a ti. A nungak ka nu caah zeitluk in dah a har, zeitluk in dah cohlan a har. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun ka cohlan kho lo buin ka dawt, ka cohlan. Kan dawt peng ko, kan dawtnak zeitik hmanh ah a dong lo ti a ti. Cucaah thla kan cam ve tikah nitin thla kan cam ve tikah kanmah duh ning lawng te si loin Bawipa hi thil hi thil hi cu ka caah thil har a si ko. Ka caah tuar har ko, ka caah in har ko, sihmanhsehlaw nangmah nih na kan cawnpiak bantukin nangmah nawltu si ko seh. Nitin ka nunnak ah ka tawnmi vialte hi nangmah nawl si ko seh ti hi kan thlacamnak si ko ve seh law ti ka duh ngaingai. Zeicahtiah cun nihin na nun le na dam hi nangmah tuah khawhmi si lo Pathian aan tuahpiaktu si aan tuahpiaknak ruang a si. Fanu fapa na ngeih hi nangmah nih na tuah khawhmi si lo Pathian nih aan dawt caah a thluachuah a ro aan hrawmh. Sui ngun le chaw le va na ngeihmi vialte hi Bawipa nih a thluachuah laksawng ah aan pek. Cucaah nangmah tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Cucaah kan tuah khawh lomi chungah cun thla kan cam ko bu ah a donghnak lei cun kan nunnak zong Bawipa, fanu fapa le kan petu Bawipa, sui le ngun chaw le va zeizong vialte a kan petu Bawipa a si caah Bawipa kan nunnak a dihlak nangmah sinah kan pek i kan nunnak lamthluan hi nangmah nawl bang si ko seh ti hi kan cohlan khawh lo zongah kan chim khawh lo zongah Bawipa cohlan khawhnak nangmah nih thazaang ka pe ko cohlan kho dingin nangmah nih ka nun hi ka hruai ko ti hi nitin kan thlacamnak si ve hram selaw ti kha hika hmun hin a biathiang hrawmh kan duhmi hna si. Kan chim khawhmi kan rel khawhmi hi vial selaw Bawipa nih kan chimmi cungah a ṭhami um ahcun pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.